Bore da, a chroeso i bodlediad o'r Foreol Weddi Eglwys Dewi Sant ar y Sul cyntaf yn nhymor y Deyrnas. Yr ydym hefyd ar drothwy Gŵyl yr Holl Saint, sef yfory, ac mae eleni yn garreg filltir fach i ni yn Newi Sant, oherwydd mae eleni yn nodi 65 mlynedd ers i'r eglwys symud o Howard Gardens i Gilgan Sant Andreas. Am bawb o'r saint y sydd o'i gwaith yn rhydd, fi'n dy gyffesu yn y byd trwy ffydd, d'enw Iesu bendigedig fydd. Am bawb o'r saint y sydd o'i gwaith yn rhydd, fi'n dy gyffesu yn y byd trwy'r ffydd. Dy enw Iesu bendigedig fydd. Haleluia, haleluia. Tydi ei craig, ei tŵr a'i nerth wrth raid, tydi ei llywydd yn y gad ddibaid, tydi yn amder nos yn llewi'r gair, Haleluia, haleluia. O gymun y gwych, cymdeithas wir a'r tad, hwy mewn gogoniant ninnau yn y gad. Un ydynt yno ti trwy ddwyfol rad. Haleluia, haleluia. Ond wele mae yn torri loywach gwawr, daw'r gorfoleddu saint yn dyrfa fawr. Mae brenin nef yn ymdaith heibio nawr. Haleluia, haleluia. O bellter byd ac o'r ynysoedd lan drwy byrdd o ber, daw'r dorf gan chwyddo cam. O fawl i'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân, Haleluia, haleluia. Yr ydym yn cyd-ddinasyddion â'r saint ac yn aelodau o deulu Duw trwy Iesu Grist ein Harglwydd, a ddaeth a phregethu heddwch i chwi y rhai pell, a heddwch hefyd i'r rhai agos. Garedigion yng Nghrist, yr ydym ym mhresenoldeb y Duw byw a holl gwmpaenu nef, i offrymu iddo, trwy ein Harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom ac i'w ras gael dwyn ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd air Duw, i geisio grymusol nerth yr Ysbryd Glân, ac i weddïo drosom ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt er ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein Tad ei faddeuant a'i dangnefedd. Cyffeswn i Dduw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, i ni bechu ar feddwl, gair a gweithred. Gadawsom heb ei gwneud y pethau dylasam eu gwneud, a gwnaethom y pethau na ddylasam eu gwneud. Gan hynny, gweddïwn ar i Dduw drugarhau wrthym. Trugarhaed yr holl alluog Dduw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredyd ni oddi wrth bob drwg, a'n cadarnhau a nerthu ym mhob daioni, a'n dwyn i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, a drugarhau wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym mhob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Arglwydd agor ein gwefusau, a'n genau a fynega dy foliant. Duw brosiau'n cynorthwyo, Arglwydd prysur ein cymorth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oed. Amen. Molwch yr Arglwydd, moliannus fyddo enw'r Arglwydd. Deuwch, canwn i'r Arglwydd, am lawenhawn yng Nghraig ein iachawdwriaeth. Deuwn ger ei fron ef a diolch, canwn yn llafar i fo salmau. Canys yr Arglwydd sydd Dduw mawr, a brenin y mawr ar yr holl dduwiau. Oblegid yn ei law ef y mae gorddynderau'r ddaear, ac efe biau uchelder y mynyddoedd. Y môr sydd eiddo canys efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a luniodd y sychdir. Deuwch a folwn a syrthiwn i lawr, a gostwng ger bron yr Arglwydd ein gwneuthurwr. Canys efe yw ein Duw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os gwrandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerth. Gogoniant i'r Tad ac i'r Mab ac i'r Ysbryd Glân, megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o ail bennod Llyfr Daniel. Ar dy ôl daw brenhiniaeth arall, wanach na thi. Yna trydedd frenhiniaeth, un o bres yn teyrnasu dros yr holl ddaear. Wedyn pedwaredd frenhiniaeth, a fydd cyn gryfed â haearn. Ac fel y mae haearn yn malurio a dryllio popeth, bydd hithau'n malurio a dryllio'r rhain i gyd. Fel y gwelaist y traed a'r bysedd yn gymysgedd o bridd crochenydd a haearn, felly bydd brenhiniaeth ranedig, bydd peth ohoni'n gryf fel haearn, yn union fel y gwelaist yr haearn yn gymysg â'r pridd cleiog. Ac fel yr oedd bysedd y traed yn gymysg o haearn ac o bridd, felly y bydd rhan o'r frenhiniaeth yn gryf a rhan yn wan. Fel y gwelaist yr haearn yn gymysg â'r pridd cleiog, felly y byddant hwy'n priodi trwy gilydd. Ond ni lun y naill wrth y llall, fel nad yw haearn a phridd yn glynu. Yn nyddiau'r brenhinoedd hynny, bydd Duw'r nefoedd yn sefydlu brenhiniaeth nas difethir byth, brenhiniaeth na chaiff ei meddiannu gan eraill. Bydd hon yn dryllio ac yn rhoi terfyn ar yr holl frenhiniaethau eraill, ond bydd hi ei hun yn para am byth, fel y garreg a welaist yn cael ei naddu o'r mynydd heb gymorth llaw, ac yn malurio'r haearn, y pres, y pridd, yr arian a'r aur. Dangosodd y Duw mawr i'r brenin beth sydd i ddigwydd ar ôl hyn. Y mae'r freuddwyd yn ddilys, a'i dehongliad yn sicr. Bendigedig fyddo Arglwydd Dduw Israel, canys y fe a ymwelodd ac a brynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iachawdwriaeth nerthol i ni, ynghyd â fydd ei wasanaethwr. Megis y dywedodd trwy enau ei sanctaidd broffwydi, y rhai oedd o ddechreuad y byd, yr anfonaf ef i ni ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth ddwylo pawb sy ein casáu. Y gwnâi efe drugaredd a'n tadau, ac y cofiai ei sanctaidd gyfamod. Y llw a dyngodd efe wrth ein tad Abraham, sef bod iddo ganiatâu i ni, wedi ein hymwared oddi wrth ddwylo ein gelynion, allu ei Y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oesoedd. Amen. Darlleniad o seithfed bennod Llyfr Datguddiad Ioan, y nawfed hyd at yr ail adnod ar bymtheg. Y dyrfa o bob cenedl. Ar ôl hyn edrychais, a gweled dyrfa fawr na allai neb ei rhifo, o bob cenedl a'r holl lwythau a phobloedd ac ieithoedd, yn sefyll o flaen yr orsedd ac o flaen yr Oen, wedi eu gwisgo â mentyll gwyn, a phalmwydd yn eu dwylo, yr oeddynt yn gweiddi â llais uchel, I'n Duw ni sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r Oen y perthyn y waredigaeth. Yr oedd yr holl angylion yn sefyll o amgylch yr orsedd, a'r henuriaid a'r pedwar creadur byw, a syrthiasant ar eu hwynebau ger bron yr orsedd, ac addoli Duw, gan ddweud, Amen! I'n Duw ni y bo'r mawl a'r gogoniant a'r doethineb a'r diolch, a'r anrhydedd a'r gallu a'r nerth, byth bythoedd. Amen. Gofynnodd un o'r henuriaid i mi, Y rhai hyn sydd wedi eu gwisgo â mentyll gwyn, pwy ydynt ac o ble y daethant? Dywedais wrtho, Ti sy'n gwybod, f'arglwydd. Meddai yntau wrthyf, Dyma'r rhai sy'n dod allan o'r gorthrymder mawr, y maent wedi golchi eu mentyll a'u canu yng ngwlaed yr oen. Am hynny y maent o flaen gorsedd Duw, ac yn ei wasanaethu ddydd a nos yn ei deml. A bydd yr hwn sydd yn eistedd ar yr orsedd yn lloches iddynt. Ni newynant mwy, ac ni sychedant mwy. Ni ddaw ar eu gwarthaf na'r haul na dim gwres, oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn eu bugeilio hwy, ac yn eu harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'u llygaid hwy. Dyma air yr Arglwydd. Credaf yn Nuw Dad holl-gyfoethog, Creawdwr nef a daear, ac yn Iesu Grist ei unig Fab ef, ein Harglwydd ni, yr hwn a gaed trwy'r Ysbryd Glân, a aned o Fair Forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Peilat, a groeshoeliwyd, a fu farw, ac a gladdwyd. Disgynnodd i uffern. Y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd. Ac y mae'n eistedd ar ddeheulaw Duw Dad holl-gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw a'r meirw. Credaf yn yr Ysbryd Glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymun y saint, maddeuant pechodau, atgyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. A'r Arglwydd a fo gyda chwi, a chyda th'ysbryd dithau, gweddïwn. Arglwydd drugarha wrthym, Crist trugarha wrthym, Arglwydd trugarha wrthym. Ein Tad, ein Tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddier dy enw, deled dy deyrnas, gwneler d'ewyllys, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Rhoi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithr gwared ni rhag drwg. Amen. Arglwydd, dangos dy drugaredd arnom, a chaniatau ni dy iachawdwriaeth. Gwisg dy weinidogion ag iawnder, a gwna dy ddewis bobl yn llawen. Arglwydd, cadw dy bobl. D'etifeddiaeth, Arglwydd cadw'r frenhines, a roi uwch anghorwyr ddoethineb. Arglwydd dyro dangnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn i byth yn nerthol. Duw glanhau'n calonnau, ac adnewyddu ysbryd uniawn o'n mewn. Dduw holl alluog a gysylltaist ynghyd detholedigion yn un cymundeb a chymdeithas yn nirgel gorff dy fab, Crist ein Harglwydd. Caniatáu ni ras felly ddilyn dy saint gwynfydedig, mewn buchedd rinweddol a duwiol, fel y delom i'r llawenydd anrhaethol hwnnw a baratoaist i'r rhai sy'n dy garu'n ddiffuant, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Holl alluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, d'adnabod sydd yn fywyd tragwyddol a wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn i dy weision ym mhob rhyw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dy nodded di, dy wasanaethu'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Nefol Dad, a'n cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn i a'th gadarn allu, a chaniatâ na syrthiwn y dydd hwn i unrhyw bechod, na rhedeg i unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi eu lliwio wrth dy lywodraeth, i wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn d'olwg di, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Parhawn yn ein gweddïau y bore yma. Gweddïwn dros yr eglwys, ac heddiw ar drothwy gŵyl yr Holl Saint a 65 mlwyddiant Eglwys Dewi Sant yn symud cartref o Howard Gardens i'r adeilad yng Nghilgant Sant Andreas. Diolchwn am dystiolaeth ein heglwys yng nghanol y ddinas. Diolchwn am y dorf o dystion sydd wedi cynnal yr eglwys dros y degawdau, a gweddïwn am arweiniad yr Ysbryd Glân wrth i ni edrych yn ffyddiog i'r dyfodol. Holl alluog Dduw, anfonaist apostolion yn nerth d'Ysbryd Glân i wneud disgyblion o bob cenedl a'i bedyddio i'th eglwys. Bywha'r un ysbryd y plwy hwn, fel y gallwn â doethineb a zel barhau gyhoeddi dy efengyl, nes dwyn pawb i'th oleuni eglur, ac i wir adnabyddiaeth ohonot ti a'th fab, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Wrth i gynhadledd y COP26 ddechrau heddiw, gweddïwn dros arweinwyr y gwledydd sy'n bresennol, wrth iddynt drafod yr argyfwng hinsawdd a'r effeithiau ar gymunedau tlotaf y byd. Boed iddynt o drafod, gweithredu er mwyn lles y cread a holl drigolion byd. Arglwydd yr holl ddaear, yr hwn a greuais bob peth yn deg ac yn brydferth, gwna ni'n gyfrifol yn ein stiwardiaeth o'th fyd, gan barchu popeth hardd ac ymdrechu gadw ein hamgylchfyd heb ei amharu. A dyro i bawb sydd mewn awdurdod, ddoethineb i atal y rhai a gais, yn ddifeddwl neu o drachwant, hagru nid i fetha gwaith dy ddwylo. Gofynnwn hyn er mwyn cenedlaethau'r dyfodol ac er gogoniant i'th enw di. Amen. Ar Sul cyntaf tymor y deyrnas, gweddïwn dros y byd. Enwedig dros y rhannau hynny sy'n dioddef wrth i un gyfundrefn frwydro yn erbyn y llall am ddylanwad a grym. Daliwn gafael yn y weledigaeth a realiti o'th deyrnas di, i'n hysbrydoli ni yn ein gwaith a'n byw. Arglwydd Dduw, eiddot ti yw'r deyrnas, nid eiddom ni. Dy rodd rasol ydyw i'r praidd bychan, i'r addfwyn a'r gostyngiedig o galon, i pherthyn i ddi-rwysg a rhodres y byd. Deled dy deyrnas, i fyd y trais a'r dinistr a'r hunanoldeb dall. Deled ei chymod gwynfydedig i uno cenhedloedd daear ac i wneud dynion yn llariaidd, a dwyn yr holl fyd i fewn i'th deyrnas o gariad a chydrafoldeb, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ac mewn ennyd o ddistawrwydd, cofiwn pawb y gweddïwn amdanynt, sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Holl alluog a thragwyddol Dduw, cysur y rhai sy'n drist a nerth y sawl sy'n dioddef. Caniatáu weddïau dy blant sy'n llefain yn eu hembydrwydd ddyfod atat, ac i bob enaid sy'n drallodus rho dosturi, rho ryddhad, rho adnewyddiad, trwy Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. Ar drothwy gŵyl yr Holl Saint, diolchwn am bawb sydd wedi dylanwadu arnom ni yn ein pererindod ffydd. Diolchwn am yr eglwys sy'n gorfoleddu o amgylch orsedd yr oen, a'r eglwys filwriaethus ar y llawr. Arglwydd Dduw, diolchwn i ti am y rhai a fu'n dilyn ffordd dy fab Iesu Grist yn llawen drwy'r oesoedd, am y saint a'r merthyron, merched a dynion, am y gwirionedd a ddysgwyd ganddynt ac a drosglwyddwyd i ni. Mai drwy roi y cawn ninnau dderbyn, mai drwy fod yn wan y deuwn ninnau'n gryf, mai drwy garu eraill y cawn ninnau'n caru, mai drwy offrymu'n hunain y bydd i'th deyrnas flodeuo, mai drwy farw yr etifeddwn fywyd tragwyddol, rhoi ni'r gwroldeb trwy ei esiampl hwy i ddilyn dy fab, Iesu Grist ein Harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras. Gras ein Harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. O ddinas Duw, pwy fesur faint dy furiau mawr a'u bri, o bob rhyw oes a gwlad a'r saint, dy ddinas safion di. Un eglwys lân, un fyddin gref, un uchel gaer. Cymraeg yw cadarn trawn ein hon diysgog ddinas Duw. Oherwydd bydd yr oen sydd yng nghanol yr orsedd yn bugeilio hwy ac yn eu harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd, a bydd Duw yn sychu pob deigryn o'u llygaid hwy. Yr ail adnod ar bymtheg o'r seithfed bennod o lyfr y Datguddiad. Dyn ni wedi cyrraedd tymor y deyrnas, tymor olaf y flwyddyn eglwysig. Yn ystod y Suliau nesaf, byddwn yn canolbwyntio ar natur teyrnas Dduw, gyda'r tymor ei hun yn cyrraedd ei ben llanw gyda Sul Crist y Brenin. Wrth i ni ganolbwyntio ar natur teyrnas Dduw, fe welwn ni yn fwy eglur ein rhan ninnau fel deiliaid y deyrnas honno, sy'n byw o dan lywodraeth gadarn Iesu Grist, yr oen sydd yn ein bugeilio ac sydd yn ein harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd i ddiddyfynnu ein testun heddiw. Yn ogystal â hyn, mae tymor y deyrnas yn gofyn i ni fesur safonau'r byd hwn yn erbyn safonau teyrnas Dduw. Mae Sul cyntaf y deyrnas eleni yn syrthio ar drothwy Gŵyl yr Holl Saint. Mae Gŵyl yr Holl Saint yn ein hatgoffa ni, pob yr un ohonom, ein cawn ein galw i fod yn saint yn y byd. Nid saint oherwydd ein bod yn berffaith ac yn ddi-fai, ond saint am ein bod yn gwneud ein gorau i fod yn ffyddlon i Grist a byw ein bywydau yn ôl safonau teyrnas Dduw. Nid perffeithrwydd sy'n nodweddu'r saint, ond ffyddlondeb, ac mae byd o wahaniaeth rhwng y ddau. Wrth gwrs, i ni yn, yr, yn Eglwys Dewi Sant, mae gan Ŵyl yr Holl Saint arwyddocâd arall, oherwydd 65 mlynedd i yfory, fe symudodd cynulleidfa Dewi Sant o Howard Gardens i'n safle a'n hadeilad presennol yng Nghilgan Sant Andreas yng nghanol y ddinas. Felly, wrth i ni ystyried teyrnas Dduw heddiw, fe wnawn ni hynny yng ngoleuni Gŵyl yr Holl Saint. Ie, yng ngoleuni'r saint a fu'n troedio'r ffordd hon ar draws y canrifoedd, ond hefyd yng ngoleuni'r saint sy'n ymdrechu i fyw'n ffyddlon i Grist heddiw. Chi a fi, a'r dorf ddi-ryfedu o bob, bob, bob cenedl a phobloedd ac ieithoedd sy'n ymddiried yn Iesu, yr oen a laddwyd i ddefnyddio un o hoff ddelweddau llyfr y Datguddiad, ond sydd yn awr yn teyrnasu byth. Daeth ein darlleniad y bore yma, darlleniadau y bore yma, o ddau o lyfrau anhawsaf y Beibl, sef llyfr da Daniel yn yr Hen Destament a llyfr y Datguddiad o'r Testament Newydd. Mae'r ddau ohonynt yn llyfrau apocalyptaidd eu naws, llyfrau sy'n llawn breuddwydion, gweledigaethau a phroffwydoliaethau. Llyfrau sy'n peri penbleth o bryd i'w gilydd ac sydd yn ein rhwystro ni rhag dod o hyd i atebion gorsyml a hawdd i broblemau mawr bywyd a ffydd. Maen nhw'n destunau sy'n herio ein ffordd o feddwl ac yn gwneud i ni ehangu ein dychymyg a'n gorwelion. Proffwydoliaethau, breuddwydion, gweledigaethau. Dyma'r ffyrdd y mae Duw yn datguddio ei ewyllys i bobl mewn cyfnodau dyrys, meddai un diwinydd. Ac aeth yr un diwinydd ymlaen i ddweud, yn y Beibl, nid gan arweinwyr crefyddol, na chwaith gan arweinwyr gwleidyddol y datguddir ewyllys Duw, ond gan bobl gyffredin iawn, hen ac ifanc, gwŷr a gwragedd, sy'n uniaethu â bod yn weision Duw. Pan feddyliwn ni am ein darlleniadau y bore yma, fe, weli, fe welwn ni mor wir yw hyn. Meddyliwn ni am Daniel. Pwy oedd Daniel? Ond un ifanc, un o blith y caethion a oedd yn byw ym Mabilon, a oedd yn byw mewn gwlad estron. Fe ddechreuodd Daniel ei fywyd fel un o gaethweision y brenin Nebuchadnezzar, a doedd gan hwnnw ddim llawer o gydymdeimlad o gwbl tuag at y ffydd Iddewig. Ond er gwaetha'r holl bwysau a roddodd Nebuchadnezzar ar yr Iddewon i wadu eu ffydd, fe gadwodd Daniel yn ffyddlon i'w ffydd, er bod hynny'n golygu aberth mawr yn wyneb dig y brenin. Un ar y cyrion oedd Daniel, un a oedd yn pallu ildio i ddymuniadau'r brenin. Ond fe gafodd Daniel, ond fe gafodd y brenin Nebuchadnezzar freuddwyd, breuddwyd a oedd wedi ei aflonyddu'n ofnadwy. Cofiwn fod Nebuchadnezzar yn ddyn â grym a dylanwad mawr. Roedd yn frenin ar ymerodraeth enfawr, yr ymerodraeth fwyaf a welodd y byd yn y cyfnod hwnnw. Roedd wedi gorchfygu a'i olynion pob yr un, roedd golud y cenhedloedd yn llifo i mewn i'w coffre, ac yr oedd ganddo fyddinoedd cryfion yn barod i fuddhau i'w orchymyn. Doedd ganddo ddim i bryderu amdano, na'i ofni mewn gwirionedd. Roedd ar ben a'i ddigon. Eto, roedd y freuddwyd fach hon a gafodd wedi ei ysgwyd a'i aflonyddu oherwydd fe wyddai bod y freuddwyd hon yn ymwneud â dyfodol a'i ymerodraeth. Fe alwodd ei holl swynwyr ato i ofyn iddynt ddehongli'r freuddwyd iddo, ond ni lwyddodd yr un ohonynt. Yn y diwedd, fe gynigiodd Daniel, y dyn ifanc, yr estron hwn, un oedd ar y cyrion ei hun at y gwaith, ac fe lwyddodd i ddehongli'r freuddwyd. Byrdwn a'i ddehongliad oedd, yn syml, y bydde ymerodraeth fawr gref Nebuchadnezzar yn cael ei gorchfygu gan ymerodraeth arall, a'r ymerodraeth honno yn yr un modd gan un arall drachefn, a byddai Duw, Duw ei hun, yn sefydlu brenhiniaeth nas difethir byth, brenhiniaeth a fyddai'n rhoi terfyn ar yr holl freniniaethau eraill. Er cymaint yr oedd y dehongliad hwn wedi cythruddo'r brenin Nebuchadnezzar, eto, roedd yn well ganddo ddeall ei freuddwyd, er nad oedd dim y gallai wneud i'w newid. Fe wyddom, oherwydd y mae hanes yn llawn enghreifftiau, mae rhywbeth dros dro yw pob ymerodraeth ddynol, er cymaint ei maint, er cryfed ei byddinoedd, er mor gadarn yr arweinydd, nid oes yr un sy'n para'n hir iawn. Ond fel dangosodd Daniel i Nebuchadnezzar, y mae brenhiniaeth Duw yn para byth. Nid oes terfyn arni, oherwydd nid oes terfynau yn perthyn iddi. Roedd Nebuchadnezzar yn ymfalchïo'n fawr yn maint ei deyrnas, yr holl lwythau a chenhedloedd a ieithoedd oedd yn rhan ohoni. Ond nid trwy ddewis y daeth y gwledydd hyn yn rhan o'i deyrnas, ond trwy ormes a rhyfel. Trwy rym a thrais y daeth ei deyrnas i fod, ac ofn oedd yn cadw a'i ddeiliaid yn deyrngar iddo. Nid felly gyda theyrnas Dduw. Trwy enau Daniel, yr estron, y llefarwyd y gwir i'r brenin Nebuchadnezzar. Yn llyfr y datguddiad, fe welwn ni Dduw yn defnyddio Ioan ac yntau'n garcharor ar ynys Patmos i rhannu gwirioneddau am natur teyrnas Dduw drwy ei weledigaethau rhyfeddol. Yn yr ail ddarlleniad, fe gawson ni weledigaeth o'r dyrfa o bob cenedl, y dyrfa lon o bob cenedl llwyth ac iaith wedi ymgynnull o amgylch yr orsedd ac o flaen yr oen. A dyma i chi wrth gyferbyniad llwyr rhwng teyrnas Dduw a theyrnasoedd dynol. Nid trwy rym y daw pobl yn rhan o deyrnas Dduw, ond trwy ddewis. Nid trwy orfodaeth y daw pobl i fod yn ddeiliaid teyrnas Dduw, ond trwy ffydd, ffydd yn yr un a fu farw ar y groes. I fod yn rhan o deyrnas Dduw, mae'n rhaid i ni ddilyn ffordd yr oen. Ac eto, dyma ni'n gweld y gwrthgyferbyniad rhwng natur teyrnas Dduw a theyrnasoedd y byd. Fel arfer, dewis arwydd ymerodraeth ddynol yw creadur mawr cryf, llew, eryr, llewpart neu arth, neu ddraig hyd yn oed. Creaduriaid grymus, ysglyfaethus. Ond nid felly teyrnas Dduw. Y creadur sy'n cynrychioli teyrnas Dduw yn llyfr y datguddiad yw'r oen. Yr oen diymadferth, yr oen a'i unig amddiffyniad yn erbyn drygioni'r byd yw ei ddiniweidrwydd. A'i unig amddiffyniad yn erbyn casineb y byd yw ei gariad. Wrth gwrs, cynrychioli Iesu y mae'r oen yn llyfr y datguddiad. Ac er bod yr oen yn eistedd ar yr orsedd, sylwch, nid teyrnasu y mae yng ngweledigaeth Ioan, nid rhoi gorchmynion y mae'r bugail i eraill, ond bugeilio. Bugeilio'r rhai sy'n ymddiried ynddo â thynerwch a chariad, ac yn eu harwain i ffynhonnau dyfroedd bywyd. Trwy ddehongliad Daniel o freuddwyd Nebiwchadneser, fe welwn ni natur gadarn tragwyddol teyrnas Dduw. Ac yng ngweledigaeth Ioan, fe welwn ni ehangder y deyrnas honno a phobl ddi-rifedi sy'n gosod eu ffydd yn yr oen ac sy'n barod i ddilyn lle mae'r bugail da yn arwain. Trwy ein ffydd a'n gobaith yn Iesu, a thrwy ein parodrwydd i ddilyn ffordd yr oen, y cyfrannwn ninnau i waith teyrnas Dduw ar y ddaear. Amen. Marchog Iesu yn llwyddiannus, gwist y gleddau ngwast y glyn. Ni all gaear dy wrthnebu, chwaith nac uffern fawr ei hun. Mae dy enw mor arferchog, pob rhyw elyn giliad raw. Mae dy arswyd trwy'r gredigaeth, tyrd am hynny maes o law. Tyn fy enaid o'i gaethiwed, gwawriad bellach fore ddydd. Trwy gain chwyl friw ddorau Babel, tyn y bara hern yn y rhyf. Gwthiad caethion yn fintaioedd allan megis tonnau llif, torf a thorf dan orfoleddu, heb na diwedd y byth na'r rhif. Mi debygaf clywed heddiw sŵn caniadau draw o bell, torf yn moli am wardigaeth ac am ryddid llawer gwell. Gan ei gwynion yw ei gwisgoedd, palmwydd hyfryd yn ei llaw, fel llawenydd a gogoniant, ant i bywyd maes o law. Gweddïwn am fendith Duw. Croesawwn bresenoldeb Duw ynom a chyda ni. Gadewch i Dduw eich arwain, eich tywys, eich adfer chwi ac iachau eich cenedl. Gwneler ewyllys Duw yn eich tŷ, megis yn y nefoedd. A bendith Duw hollalluog, y Tad, y Mab a'r Ysbryd Glân, a fo yn eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.